Baen ma jolo gondangna na hombar tusi. Nasida ma jolo, nasida ma. Nasida baru jawab ma jolo tong. Olo, pahompu. I do. Hamu amang dohot hamu inang na liat na lolo. Denggan bege hamu jala manat paihutihut. Ima tarompon di ompunta sitorop pinompar i. Toga Sinaga tarbarita tahe. Di huta hurang do bona pasogit ni Sinaga i. Harosahan ni ompunta dohot pinomparna i. Sian i do mangarerak sahat tu desa na ualu i. Liat portibi on sude do diingani. Toga Sinaga marga na bolon di tahe. Nunga tarbarita be sandok portibi Simanjorito dohot ma tamuan nami, Raja Siringoringo dohot Raja Sidabutar, baen ma na hombar tusi. Tio, simonang-monang, sahat tu hasahatan. Gabe. Jadi, songon i ma amangboru na boi pasahat hami, molo tung songon i pe, dohonon nami tongtong songon ni situa-tua, asa sititik ma sigompa, godang ma les ni ruma. Tung songon i pe na boi pasahat hami, sekeluarga besar ni amangboru nami marga Harianja. Sai Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. I ma tutu. Songon i ma sian hami. Mauliate ma, Ompung Doli. Jadi di partingkian on asa tor hualusi hami ma ate, rajangku. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu saluhutna nasa hula-hula nami, raja nami. Di partingkian on i ma di hamu bona ni ari nami Raja Siringoringo, rap dohot di hamu mata mual nami Raja Sidabutar. Raja nami, molo tung pe di partingkian on dalan ma parsangapi hamu. Ro do hami marsomba tu adopanmuna raja nami. Alai pos roha nami raja nami. Inggo ganup marsada-sada nangkin nga pasahat hami be somba-somba nami. Alai di partingkian on naeng pasahaton nami ma, i ma dalan nami ma parsangaphon hamu molo tung hupasada hami pe raja nami. Dalan nami ma mangido tu Tuhanta asa sada hita di angka tangiangta tutu di pudian ni dainang nami on, dapot nami angka na niluluan, jumpang angka na jinalahan. Naeng ro ma hami mandapothon raja nami.